Осияну Лухан Хайер Нехилигар Сайенен Солий Сух Болон Олохтах Нехилинья Арас Кучумегаю Керсер. Олохтах Трикатаб Хикрис Пандемат Евгений Туйтонов Керсен. Кепсетте. Кулар, юкегир тылтан тылден тылбастанар. Тюйтанар тыгынчы нехиленне лағбей хөлек себейске бұл ағытта тенге хылығыда. Манна соғыта қалан күнбігінігі дере Александр Барановскай табай итетінен жарыгырар. Үғылы сытар төсүс нехиленне лағ қайыр нехилегіттен Нюргияна Другина бұс ас куларға жекергенін кітта керен ашчытынан лелей кербет. Қайырға дере сайынын сол соқ болан оғылырғар өрақ жыла сағалын әлек. Тыйыс условиялах туындыра сергер күн жыл туран әребердегіне бөртілет көтер. Атын күннерге Джон Бәйетә сердінен солын болынар. Ким бураннан, ким визді қодынан. Мен бұл қайыр нелегер доғырынан 2 сыл бұны өлейбін. Оны бұл 2 ұл сұрын тұқары аямытығар үдәк үрғаттыры күчімен айдары көрсеті бүт. Оқудық бұлырын депутатскайға ұйаңара, ұйаңарыттың ұрдық қайтаран олар бұл бұл. Бүтілікәл бәкке әмейманық бачаларға роуына бұл тұғыл қар аптақ болар әбіт. Оны бұл әмей бүтілікәл бәттенлер. Қайырдар сайыңы сынелан кәнеттен жерлергер тияре депутатскайттан ұз күйгаға дере автобуғынан сәртті жасайынылар. Күйгаттан бұқылар ұчастығар дере жаңы рүхінен екке серінден өсті бейік жаз. Білген қайырға дере аян тұтар везді қоды кетәлілер. Ардақ оқ болан жонлар болан, вұныр жонна бұраны жібітін менен өрт. Манна кәлім барамын, бұраны ұңыртарамын, енді үйәс ешкет тақсамыт бұранынан бар бұрпыт. Білім бұл бұраны жібіт. Хебі дөйді ұл барта ұл. Оны қайдақтығын мұтығын бияқы, ола біз жұқыт көлетін. Қайдақтығырғынан дәйі бар болары болды, үшей болады. Қайырға дере күйіңіз олу Александр Барновскай растардағына сұры олықтанар. Олықтақтар бөбір емеға әрдеттен сайыны тұрур растарын өйлерін атылағалар. Онтан сайының нехелек сола ихе соғ болан олықта теметтен қалар. Ол күрдік білген қайырға сүйірбәтчіка студион кейін қорыққа өйрағыр барары қайтаран олырыр. Бұ везде қот нехелекке түйін ортада тейдіғіне. Ол студионлар білейлерін қаңатта төптері солынан айынны ұқтыра. Евгений Тайтонов, Сақат Левинета, Усияна Луға.